Kanyoni, kanyoni, twi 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 twi, kanyoni, kanyoni, twi twi twi, kanyoni niwe wanyenjereje. Ako kanyoni narakabonye kera, n'amababa yako yarasayangana. Kanyoni, kanyoni, twi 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 twi, kanyoni, kanyoni, twi twi twi, kanyoni niwe wanyenjereje. Ako kanyoni narakabonye kera, n'amababa yako yarasayangana. Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga by'Uburundi. Ego, uno munsi turi kumwe n'iki kiremwa Imana yaremye. Ndibaza abari mu Burundi n'abari mu makungu mwamenye yuko iyi ari inyoni, gusa inyoni ntimwamenye ubwoko bwayo. Iyi ni numa, iyi ni numa, murabona ko ari nziza, ikomeye. Ubu Abarundi basenga, kenshi mu masengero barabona igicapu c'inuma nk'ikimenyetso ca Mutima Mweranda. Igihe baravuga kandi ko igihe hari habaye umwuzure, mu basoma ibitabu, kuri Nowa habaye inuma, niyo yazanye agashami gatotahaye kakaba ikimenyetso yuko umwuzure washoboye guhera, gica kiba ikimenyetso c'umwizero. Inuma rero mu bitabu vyeranda irerekana yuko ari ikintu ciza, niho Abarundi bagiye bararondera n'amazina, ukumva hariho bita Kanuma, ahitwa ba Kanuma, hari ba Kinuma, nuko ayo mazina nkayo rero. Hakaba rero n'amayagwa batoye ku numa, n'inyoni muri rusangi. Inyoni rero barayitoye ko amayagwa atari make, duhereye ku turirimbo tutari duke abana b'abanyeshure bigishwa mu mashure. Nkaba ndamukije cane abigisha aho bari, mwubahe ku gikorwa ciza mukorera igihugu n'isi yose aho muri. Nk'utwo turirimbo ni uturirimbo turyohera abana cane, nico gituma nanje nagahereko nkakaririmba, abana aho bari kabanezere, n'abavyeyi babo muze murabigisha uturirimbo nk'utwo, turanezereza abana bakadukuramwo n'inyigisho. Ego, hanyuma rero tuze ku mayagwa y'ikirundi. Amayagwa y'ikirundi afatiye ku nyoni, ubwa mbere bavuga ngo inyoni nyoro ntitora mu gahogo, niyo ibigerageje izindi ziyitora mu gahogo. Nuko none rero tuja tuza ni kirundi tugomba gusigura, mbega inyoni nyoro twarayumvise mu biganiro biheruka, imeze gute? Ni ukuvuga umuntu mworo, umuntu akenye, niwe bita umuntu mworo. Inyoni nyoro nayo imeze gute? Urumva nayo nyene inyoni ikenye irabaho. Ndavuga ati inyoni nyoro ntitora mu gahogo. Mu gahogo ni hehe? Ni mu bantu benshi. Iyo hari abantu benshi bavuga ngo ni mu gahogo. Inyoni nayo nyoro ntitora mu gahogo. Mu gahogo ni harya hari inyoni nyinshi, muramubona nk'ahantu inyoni zagiye zigakorana ari nyinshi, zikaja hamwe ugasanga ziriko ziratora, niho bita mu gahogo. Inyoni nyoro rero ntishobora kuja mwizo nyoni nyinshi, yama iri hirya yikumira canke ikumiriwe, kuko urumva niyo ibigerageje izindi zitora mu gahogo, zitoye mu gahogo ni ngaha bita kandi mu kanigo, urumva zishobora kuyigirira nabi. Bikamwe berekana yuko mu kirundi baravuga ngo umukene na nyina aramwanka. Ivyo nibivugwa mu mico kama y'ikirundi. Hanyuma rero tuze ku wundi mwibutsa ugira kabiri bafatira ku nyoni, bavuga ngo ikinyoni kigurutse kitavuze bacita icana. Ayo rero n'amajambo bakunda gukoresha harya mu majambo ya gishinga ntahe, iyo hari nk'umushinga ntahe yaragiye adashikira ijambo akavuga ati iyo ngenda ntashikirije iri jambo bari kubona yuko uwantumye yuko ataco maze, canke n'abari ngaha bari banyiteze ko ijambo yuko ataco maze, niho baca bavuga ngo ikinyoni kigurutse kitavuze bacita icana. Hanyuma rero turaza no kubundi mwibutsa ukurikira bavuga ngo akanyoni kagurutse katavuze, akanyoni Harya bariko barafatira yuko umuntu ashobora gutembera akagenda kurahura ubwenge, bavuga ngo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Bagombye kuvuga yuko rero umuntu wese yobwirizwa kugiranira imigenderanire n'abandi, agatembera nk'uko twumva Abarundi bari mu makungu bakaja gusuma, hama n'abandi bakaboneraho no kurondera iyo bweze. Ntawoguma mu rugo iwe gusa, ni nka kwa Serugo abwirizwa gusohoka akaza gusumira umuryango. Nuko rero bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, ikiganiro tukigeze ngaha, murumva yuko amayagwa afatira ku nyoni, amayagwa afatira ku nyoni ni menshi cane, ni menshi cane. Ariko rero uyu munsi reka tugarukirize ngaha, turiko turavuga inuma, turiko turavuga inuma. Muribuka bavuga ngo naka yarabeshe arashika kw'isimbo y'inuma. Ico rero ni umwibutso bafatira ku nyoni y'inuma. None rero aka kanyoni inuma twari kumwe imico y'ikirundi itubuza kwica, nanje aka mu kanya ndasubira kukarekura kisubirire iyo kari kibereye. Murakoze rero mwagumanye nanje mu biganiro, nkaba mvuze nti mugire amahoro.